Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoos, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, lub sij hawm no yog lub 3 hlis ntuj, hnub no yog hnub 11 lawm na. Ok, ces npaj no lub 3 hlis no muaj 31 hnub, ces yog li ntawd tsis tau txog nrab ntawm lub 3 hlis os. Es ces kuv los tham me ntsis txog rau cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv Amelikas teb no rau peb. Nyob rau hauv teb chaws Amelikas no nqe ib no mas nws kuj sau li no thiab lauj, nws sau hais tias the latest on President Trump's, qhov no mas yog lawv sau txog Trump qhov latest qhov xu thaib xu thaib no no na. Mas lawv kuj xav hais tias government shutdown is looming, txhais tau hais tias tej zaum nyob rau tim uas Washington DC ntawd ces seb Trump lawv cov Republican mas yeej khoom xab phas siab xab phas qis thiab lub rooj president tib si, ces seb lawv ho puas yuav muaj khuam xa maj phaj tau nyiaj rau Trump siv no na, rau qhov tias txog lub 3 hlis no ib nrab xwb ces nyiaj uas thaum Biden lawv muab los siv ntawd tas lawm os, ces Trump muaj Trump cov lais kas ces yog ntawd Trump yuav tsum muaj nyiaj coj los siv rau ntawd no na. Mas nws kuj npaj me ntsis li no hais tias yog hnub no nyob rau ntawm lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 10 ntawd lag luam Amelikas yeej tseem poob li qub, yeej tsis nce, yeej poob peb plaub puas point li qub, tab sis mas tab laj hu, tab sis mas President Trump tsis tau luag tawm los mus tham lus tawm rau TV rau qhov tias nyob rau thaum vas xaum vas nas thib ntawd nws cov phooj ywg nyob hauv Fox News tau nug nws mas lawv hais nws tias President, Mister President na, zoo nkaus li lag luam Amelikas teb no yuav poob peev, lawv hu ua recession no, es koj hais li cas no? Trump hais tias Trump tsis care txog qhov ntawd na, Trump tsis teb, Trump tsis kam qhia hais tias li cas los yuav poob li ntawd no ces tam sim no los txog rau lub vas nas thib no ces lag luam nyob rau peb sab ntuj ntawd, tab laj hu na, qhov no tab laj nyiaj txiag nws poob tag li na. Tab sis nyob rau Suav sab no ces ho nce na, es kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Mas tsis paub hais tias yog li ntawd lawv yeej liam mas lawv liam li no, lawv liam hais tias yog Trump refuse to rule out recession for 2025, Because qhov tias yog vim li cas no mas because Trump cov Taurus, Taurus mas yog Trump nce se na, Trump cia li mus nce se, cov ntawd mas yav tag mas lawv hu duty no na. Nce se rau teb chaws xws li Canada 25 percent, Mexico 25, Suav 20, lwm teb chaws ib yam nkaus. Lub 4 hlis ntuj vas thib 2 no Trump tseem yuav nce thoob ntuj thoob teb. Muaj Trump twb teev npe tas li Nyij Pooj, li India, li Kaus Lim Qab Teb, Thaib, Indonesia, sawv daws cov no muaj npe tag nrho nyob hauv Trump qhov list los yog daim npe Trump yuav nce se rau na. Number 2 no piav me ntsis txog rau ntawm uas hnub vas nas thiv ntawd nej pom hais tias nyob rau tim Pennsylvania ntawd tau muaj ib lub dav hlau me, lub no mas lawv hu single engine plane no, mas nws tau poob thiab nej pom, peb pom ces daim duab tawm hauv TV ces nws poob rau saum ib co tsheb kub kub hnyiab. Qhov ntawd lawv kuj hais tias ua rau muaj tsib tug neeg raug mob thiab xa mus pw tom tsev kho mob no na. Mas qhov no lawv hais tias lub dav hlau ntawd poob ces thaum cov neeg khiav mus txog ces twb pib kub hnyiab lawm no. Ces yog li ntawd mas lawv tseem tuaj mus xwb saib yog ua cas thiaj poob, tab sis cov neeg ces kuj xa rau tom tsev kho mob, lawv kuj tsis muaj tus lais ngas hais tias tuag thiab os, es tham li ntawd rau nej sawv daws na. Number 3 no piav me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Suav. Hais txog ntawm Amelikas thiab Suav no mas, Suav hais li no, nws sau mas Suav hais tias China say it would impose new tariffs on American good. American good no mas yog America cov agriculture product no. Mas txhais tau tias Suav yuav nce se, tab sis Suav nce se rau khoom Amelikas. Tiam sis khoom Amelikas no mas yog cov ua tom liaj tom teb los no na. Mas, thov txim, mas yog hais tias muab saib no ces zoo nkaus Suav txawj ua qhov mob kawg nkaus na. Cov yawg uas xaiv tsawg tus cuaj tus kaum tus los pov npav rau yawg Donald Trump los ua president no, puav leej yog cov neeg ua liaj ua teb ces npaj no tsam no lawv tsis tau khoom muag mus rau Suav lawm, Suav tsis yuav lawv cov khoom tias Suav yuav tab sis nce se ntau lawm. Ces nws hais tias China response no mas yog Suav yuav ua rau Trump qhov uas Trump nce se rau lawv ntawd ces nws pib coj los siv tau lub 3 hlis ntuj vas thib 10 mus lawm os. Ces ntau yam ces lawv kuj nce txog 25 percent nyob rau ntawm cov tej yam lawv nce, ces nws kuj yeej ua raug ntau yam na, cov khoom tom liaj tom teb nws yeej muaj xws li nqaij qaib nqaij npua pom, taum pauv tej no, pob kws tej no na. Ces yog li ntawd peb mam ntsia seb ua cas thaum cov niag neeg ua liaj ua teb no ho ntsib teeb meem li no seb lwm zaus lawv ho yuav ua li cas, tab sis yeej lig rau lawv lawm kuv xav ces peb mam ntsia seb mus li cas es Suav nce se rau Amelikas cov khoom lawm. Number 4 no tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Canada. Canada kuj nce se rau khoom, rau lawv cov khoom xa tuaj rau hauv Amelikas no tag nrho thiab os, ces nws kuj muab nce lawm. Tshwj xeeb tam sim no no ces yog nce rau cov fais fab na. Nej sawv daws thiab kuv peb mas peb xav tias ua Amelikas muaj tag npaum no cas ho tias Amelikas yuav fais fab pem Canada los no mas lawv qhia hais tias tsis yog tag nrho Amelikas tab sis muaj li 1,500,000 tus neeg Amelikas nyob rau cov lav xws li Minnesota, New York thiab Michigan. Lawv sawv daws yuav fais fab pem Canada los ces Canada nce nqi 25 percent rau lawv lawm no. Cia seb qhov no ho mus li cas. Tab sis hais tias yog lawv cov no xwb ces cov nqi fais fab ntawd ib xyoos twg no poob ze 20,000 lab thiab no cov khoom nyob rau ntawm qhov poob li cov Canada nce se rau Amelikas no na. Number 5 no tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no ces hais tias lawv sau mas lawv sau tias top envoy dismiss talk of Russian thiab uas no US alliance against China as a Cold War mindset no mas txhais tau tias lawv cov uas neeg paub cai thiab paub kas moos mas lawv ntseeg hais tias Amelikas tus nav kas moos tseem ceeb thiab uas Russia cov no lawv los sib tham, mas yog lawv los ua phooj ywg phwj tawm tsam Suav ntag no. Vim tias lawv tseem nyob rau lub neej lub paj hlwb qub thaum ub uas ua xoom kham yin thaum Reagan lawv ua ntawd no na. Mas nws kuj sau hais tias nyob rau ntawm President Trump administration, nws sau tias the Trump administration approach to Moscow no lawm ces npaj no China ambassador to Russia yog tus muab hais tawm. Ces hais li ntawd ces qhov uas nws kuj Suav tus thuj nyob rau pem Russia muab cov lus no coj los tham tawm hais txog qhov Amelikas mus ua phooj ywg los yog Trump mus ua phooj ywg rau Putin nyob rau pem Russia ntawd mas lawv hais tias yog painting ib daim uas nim no yog rosy picture of bilateral tie, ces txhais tau tias yog ib daim duab uas Amelikas thiab Russia yuav ua phooj ywg tawm tsam Suav ntag no. Ces lawv muab lais ngas tawm no mas yog lais ngas nyob rau hauv phau nas xwm phim uas hu ua South China Morning Post yog Jack Ma phau na. Ces lawv muab luam tawm rau peb sawv daws pom yog 3 hlis ntuj vas thib 10 xyoo 2025 os. Ces lub npe thiab qhov title ntawd ces yeej hais meej meej hais tias US Russia Alliance Against China. Ces tam sim no yeej yog Suav thiab yeej yog Amelikas thiab Russia no los mus sib koom tes tawm tsam Suav ntag no. Ces peb mam ntsia mus seb ho yuav mus li cas tom ntej na. Number rau no los tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Ukraine. Hais txog ntawm Amelikas thiab Ukraine no mas nws kuj kom kuv los tham me ntsis rau nej sawv daws txog tej yam uas peb paub txog hais tias tam sim no ne Amelikas thiab Ukraine no mus sib tham nyob rau tim Saudi Arabia nyob rau lub 3 hlis ntuj vas thib 11 ntawd yuav muaj dab tsi dab tsi tawm tuaj no na. Mas raws li uas cov paub txog qhov ntawd no ces lawv hais tias nws sau hais tias the US is to press Ukraine no for truce commitment at the Saudi Arabian meeting. Ces txhais tias Amelikas yeej tias phob hais tias Amelikas yuav mus nias kom faim Ukraine no los mus tob lav yut nying na, yut nying no, nws hais tias truce commitment no mas kom los mus txiav txim siab los mus txais qhov yut nying sib tua laj vaj Ukraine Russia ntawd nyob rau thaum lub caij lawv sib ntsib nyob hauv Saudi Arabia yog lub 3 hlis ntuj hnub 11 na. Yog lub sij hawm kuv tham lus rau nej no ces kuv tham ua ntej nkawd tuaj mus sib tham lawm, ces kuv piav me ntsis no rau nej. Marco Rubio uas yog Amelikas tus lav thaj mus tris kas xuas tam pas thej los yog peb Amelikas tus nav kas moos number ib ntawd nws hais mas nws hais tias yog thaum cov Ukraine no lav loo hais tias lawv ua raws Amelikas tus phem los yog Trump tus phem no ces Amelikas yuav rov qab xa nyiaj xa khoom xa riam phom mos txwv mus pab rau Ukraine li qub no. Yog hais tias ho tsis txais no ces qhov no yuav hloov lawm no na, es kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej, rau qhov lawv yeej hais tias, nws yeej hais tias if no, if the Ukraine no nws go along with Trump's plan no ces lawv mus li uas Trump hais ces thiaj tau no. Number xya no tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no mas tau muaj xov xwm sau tawm los mus tias tau ntau hnub los no ces nkawd yeej muab nkawd tej kev sib tsis sib haum xeeb laj vaj Amelikas thiab Israel no npog tseg los mus ntev ntev lawm, tab sis kuj npog tsis tiav no na. Hais txog qhov ntawd Amelikas cia li mus sib ntsib thiab sib tham nrog Hamas ncaj nraim ntawd na. Qhov no txhaum Israel no, Israel hais na. Ces tam sim no mas nkawd pheej nyam yuav muab qhov no lwv tawm tsis pub rau koj thiab kuv peb tau nyeem li, tab sis mas lawv kuj kaw tsis tau, ces yog ntawd sawv daws kuj tau hnov tau paub tau pom lawm. Mas hais li ces President Trump thiab lawv qhab nab ntawd tau nrog Hamas tham ncaj nraim npej ua rau uas li saib tsis taus Israel no mas, ces Israel tsis txaus siab na. Number 8 no tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Mexico nram peb qab teb os. Amelikas thiab Mexico no mas Amelikas lawv sau tias the US is repatriate 135 immigrant daily into Mexico, txhais tau hais tias txhua txhua hnub uas peb nyob dhau los no mas Amelikas xa ib hnub twg no tsawg kawg yog 135 tus neeg uas lawv ntes tau hla tuaj nkag Amelikas teb tsis raws kev cai no rov qab rau nram Mexico no na. Ces hais li ntawd ces txij thaum Trump los rau tam sim no xwb ces lawv twb xa rov qab txog 20,000 tus lawm no. Ok, lawv twb npaj rov qab txog 20,000 tus, tab sis mas hais li ces lawv tseem npaj li uas tshuav li 4,000 tus lawv tseem yuav ya ntxiv tsis ntev no mus rau nrad no na. Number 9 no tham me ntsis txog rau ntawm yawg President Trump. Lawv sau li no, lawv sau hais tias President Trump attacking Canada no na, attacking Canada. Qhov uas Trump nce se rau pem Canada ntawd mas lawv thwm hais tias number 1 yog Trump attacking Canada worker, ces txhais tau hais tias yog Trump sawv los tawm tsam Canada cov neeg ua laj ua kam cov kam mas kos ntawd. Number 2, Trump no nws attacking Canada's family, ces txhais tau tias cov tsev neeg nyob rau hauv Canada raug yog ib co raug Trump nrhiav cai rau thiab nce se rau li ntawd. Number 3, ces lawv hais tias Trump attack Canada no mas yog Canada cov lag luam lawv hu ua cov business no na. Ces npaj no cov no ces yog ib co uas lawv muab tham tawm nyob rau hauv pem Canada tuaj hais txog ntawm uas Trump. Ces tus neeg uas los mus ua yuav los npaj ua uas lub tus Prime Minister tshiab los yog ua nom kav Canada tom ntej no mas nws lub npe hu ua Mister Mark Carney no. Ces hais li ces tus Mark Carney no nws kuj tau sawv los tawm tsam Trump no, tawm tsam Trump hais tias tej yam Trump ua rau pem Canada no mas yog unjust terrorist no mas txhais tau hais tias nce se tsis ncaj ncees no na. Ces nws kuj muab piav li ntawd ces nyob rau Canada thiab ntawd ces lawv kuj piav me ntsis txog hais tias tiag tiag ces qhov uas Trump pheej los cem hais tias Trump yuav txeeb Canada los ua Amelikas lub lav thib 51 los yeej tseem niaj hnub hais yeej tsis tau tso cov lus no tseg li no, raws li cov paub no na. Number 10 no piav me ntsis txog yawg Donald Trump thiab, tab sis yog lawv hais tias Donald Trump no mas tam sim no nws muaj, nws xav los mus clear cov homeless camp no na. Mas txhais tau hais tias muaj ib co neeg tsis muaj vaj muaj tsev nyob mus nyob ze rau tim Washington DC. Ces npaj no tus coob moos es nyob rau tim Washington DC ntawd mas nws lub npe hu ua Marie Bowser no na, ces nws kuj tau tawm los thaj leem qhauj me ntsis rau National Public Radio. Mas hais li nws hais ntawd no ces lav thab npas uas li uas Trump lawv na, no ces tam sim no lawv kuj tias phom hais tias lawv yuav npaj los mus muab cov niag homeless tom tej tsev rub tsev kaum ntawd cab tawm no na. Lawv cov lawv hu ua homeless ces nim no lub encampment na, cov chaw lawv nyob lawv pw ntawd, ces muab lawv thawb tawm no ces nws kuj piav tias lawv muab rho tawm hauv lub city, yog tias city tsis pab no na. Kuv muab tham li ntawd. Ces Trump no mas Trump yeej tau hu rau lawv ntau ntau qhov lawm no. Ces npaj no kom lawv yuav tsum pab Trump lawv thiab no, nyob rau tim tsev dawb mas lawv hais li ntawd. Ces lub uas homeless no mas tsis yog Trump lawv npa ham xwb, ho California no los muaj no na. Ces lawv kuj sau hais tias tam sim no mas lub homeless no ces Trump lawv kuj npaj sau cov tim ze ze tsev dawb tawm ua ntej, es lawv tshaj tawm ntawd, tab sis mas cov action no lawv yuav take lawv txhua txhua yam nyob rau ntawm hoob kas lav thab npas kas na. Es kuv yog Dr. Vam Huas, kuv tham me ntsis no rau nej sawv daws xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau tag kis, es nyob zoo nej sawv daws na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.